Shalom. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kita akan memulai acara Minggu Advent kedua dengan Minggu Keluarga dan tema Paubahamu Marohamuna Ainunga Songgop Harajaon Banua Gijangi. Kita mengambil sikap saat teduh. Amin. Damang dainang yanakon dohok sude keluarga nahi naholongan ni Yesus Kristus. Tama dohita madok mauliate disaluhut paddonganion dohot pangaramotion ni debata. Nung ngasahat hita tu minggu Advent napaduahon dohot minggu keluarga. Alani sude parhalado ni huriata pasahaton. Selamat Advent madihita saluhutna. Selamat Advent Tuhatama manoktong madongahita. Di minggu Advent napaduahon dohot minggu keluarga sadarion disosoi jala dipaingot do ganup pita dohot keluarga asa paubahon roha ima dalatta manomu-nomu haroronai atong di bagasan lasni roha tapuji madebata marende mahita. Kita
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama, magira maahuro, tio manadiho, unang adong nama buat tu palmi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, nama dok mauliate dohami tuho, ala di papoton ho tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sugot langit doho tano, alai nahot do anggo hatam, rodi saleleng-leleng na. Akup nii, ikon patar do sogot saluhut jolma, di jolo ni habangsa paruhuman mi. Sai asima roham dihami, pahot marohanami, marhaporsiaon dihatam, marhite-hite ton di porbadia, padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami, paimai maon ho, jala asa dapot hami hanguluan na sora suda. Amin. Udul maita. Patik ni debata di Minggu Advent paduahon sadarion, tarsurat di buku 2 Raja-Raja bidu 17 ayat 10b. Pauba hamu marohamuna, sian dalan muna akka narwai, jala radoti hamu akka tonaku, dohot aturaku, ombartu sadok patik, naung hupatikon, tu akka opumuna, jala naung putongoson tuhamu marhite sian akka naposoku, ima akka panurirangi, berbaliklah kamu daripada jalan-jalanmu yang jahat itu, dan tetaplah ikut segala perintah dan ketetapanku, sesuai dengan segala undang-undang yang telah kuperintahkan kepada nenek moyangmu, dan yang telah kusampaikan kepada mereka dengan peraturan hamba-hambaku para nabi. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai karbugui mahami mangulahon rahombar patik mi. Amin. Amin. Juru
Sungguh tak terbilang berkat, anugerah, dan penyertaan Tuhan kepada keluarga kita. Atas anugerahnya lah kita boleh memasuki bulan Desember yang sekaligus menjadi bulan terakhir tahun 2025. Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Waktu begitu cepat berlalu, benarlah seperti yang dikatakan pemazmur, manusia sama seperti angin, hari-harinya seperti bayang-bayang yang lewat. Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Kita menyadari bahwa kita sering lalai, tidak menggunakan waktu sebaik-baiknya. Para orang tua sering lalai dan lupa akan tugas serta tanggung jawabnya, tidak bersikap bijaksana dalam memimpin keluarga karena lebih banyak dikuasai oleh zaman. Inilah kami Bapa, ampuni kami atas kelemahan kami. Ingatkan dan kuatkanlah kami supaya kami mampu menjadi orang tua yang baik sesuai dengan kehendak-Mu. Karena pengaruh zaman dan lingkungan, banyak anak-anak semakin jauh dari nasihat orang tua dan firman Tuhan. Banyak anak yang hilang dan ditelan zaman, tidak peduli kepada masa depannya, kepada orang tua dan kepada Tuhan. Firman Tuhan mengatakan, "Kamu tidak tahu apa yang akan terjadi besok. Apakah arti hidupmu? Hidupmu itu sama seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap." Tuhan memberi waktu dan kesempatan kepada kita supaya kita bijaksana mempergunakannya. Pada minggu Advent kedua ini, kita diingatkan, bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Jemaat yang dikasihi Tuhan, datanglah kepada Tuhan. Mintalah kekuatan setiap hari agar kita diberi kemampuan untuk tetap setia di tengah-tengah banyaknya tantangan yang kita hadapi dalam kehidupan keluarga kita. Kita bangkit berdiri dan bernyanyi. Topotima dosa tenagodangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite-hitesian pangalosion nami di patikmu, ima marhitesian tubu-tubu ni rohanami narwai, nang sian pakkatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami, na tamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai na tarsol-sol bagi do hami nuaeng alani i,
Asima roham dihami ale debatanami pardingkan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhna jala suru ma tondim ton di porbadia turohan nami be asa tarbaen hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tuhangoluan nasora sudah na pinar bagabagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roh mahamu tuahu, hamu akan naloja jalan nasorat, upasonang pehamu. Buat tamu ma augakku tuhamu, guruho kamu masianahu, aina labok doahu, jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna, ai lambok do augakku, jalan yang do dohot nahu hapors saton, asa ngapo madi debata na digijang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion Iman adienet sian buku pesalmen bidu 72 ayat sada rodi 10 sia tajahama marsikat soring. Ale debata sai pasahat ma akka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa marparbuehon hadameon akka dolo di bangsoi jala maruli hati goran akka robean. Sai pati koson nado uhum tu akan nadangol ni bangsoi tupahan nado akka anak ni napugos jala rohon nado sibahin gugu. Sai homa dihabiari halak saleleng adong matani ari jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Sai tuat mai bana songon pangonai ni udan tu padang nasi nabi songon udan nene na marhone tano. Martunasi ma di akka arina i partigori jala manibuk-buk hadameon rodi naso adong bebulan. Jadi ibana ma mangarajai sian laut sahat tu laut jala sian batang aiki sahat rodi akka ujung tanah. Ikon marsomba di jolona akka pangisi ni halongonan jala dilatan ni akka musuna orbuk.
Buano ni akaraja Tarsis dohot akapuloma somba-somba. Akaraja sian seba dohot Ethiopia manaruhon si lehon-lehon. Jala sobaon ni sudiraja ibana, luhut do akaparbegu mangoloi ibana. Ai paluaon nama na pugus, na jauh-jauh dohot na dangol, na somar pangalulaon. Oloan na do na met dohot na pogos, jala paluaon na do akatodi ni akana pogos. Paluaon na do todinasida sian pangarupaon, dohot sian parhilangan, jala na arga situtudo matnanasida di rohana. Sai mangulu do ibana jala lehonon na tu ibana sere sian seba. Jala tangiok kononna do ibana toktong. Pasu-pasuonna do ibana ganupari. Jadi gabis itu maeme di tanoon ro di pucuni akaduluk. Humaras ma parbuena songon Libanon. Jala martuburi nasida jolmai sian huta songon duhut di tanoon. Sai hok ma goarnai rodi salileng-lelengna, sai muak ma baritana saleleng adong matani ari, asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana, luhut akka parbegu martuaton ibana. Binuji ma debata Jehovah, debata Israel, sasadasa do bahen akka halangangan. Rapita, binuji ma goarni hamuliaon nai rodi saleleng-lelengna, jala kasana pemalia portibion. Amen. Amen. Ido sahatna martua ma natumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tidakko maha porsiaotai songon nahina tidakko nidongata saha porsiaon isadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah di doa marguguna suatu dosan na tumapalangi tanu au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuan ni si Maria nagabegabian si Anton di Porbadia andorang sahubuan ido hata na tumau na bernit di panguman ni Silatus nama terpajol libana di hapinar silang na tua-tuan watulung di tanong na mulak mangulu di hari patuhon nama naik ke surga laun tu siang di debata Jehovah.
amanai pargogona sohatu dosani disimai bana pai mamula sogoto tanon mangomi halak na mangulu do nangate au persea ditun berbadia caladong sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namando mulak mangulu sogot daging halak na mate do dia meluan sarasuda. Amin.
Tikting si Jahaon di Minggu Advent Paduahon 7 Desember 2025 di pukul 10 WIB. Poin sada Minggu Advent Paduahon. Goarni Minggu Sadarion ima Minggu Advent Paduahon. Parhalado pasaton selamat Advent tu saluhut ruasni huria. 2. Natal Remaja Dohot Naposo. Di hari Sabtu 10 Desember pukul 10 WIB. Maringanan di gereja di Patupado Natal Remaja Dohot Naposo. Huhut di Pasahat beasiswa di program seksi pendidikan Dewan Diakonia tu 15 halak di Partikiani. Aka goar boima tajaha di warta. Setelah pembacaan warta jemaat, kita saksikan video kegiatan pranatal Naposo dan remaja. Tolu Parmingguan Keluarga. Parmingguan pukul 10 WIB Sadarion, ima Parmingguan bulanan keluarga Marhata Batak. 2. Di pasaton aplop pilihan bulanan keluarga Manang Hamauliateon Dohita Sadarion. Di Parmingguanon di Patupa Huriata do Lobba Marede na di endehon ni Ganupwik di Huriata mangendehon buku ende nomor 50. Poin 4 rapot mingguon. Sada rapot resort. Hari Senin 8 Desember pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupado rapot resort. Nah di dohoton ni sude aka pangulan nagok tiki Parhalado resort. Ketua perartaon mewakili Parhalado, Ganup ketua seksi, Ganup ketua dewan dohot tim verifikasi resort. 2. Rapat Parhalado. Hari Selasa 10 Desember pukul 10 WIB maringanan di ruang konsistori lantai sada di Patupado rapot Parhalado na di dohoton ni sude Parhalado. 5. Seremoni goarni di gereja dohot pangojakon ari olahraga. Di hari Senin 8 Desember pukul 10 WIB maringanan di Garjata di Patupado seremoni goarni resort na baru. Nah Jolo HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata Gabe HKBP Bandung Resort Bandung. Huhut pangojakon ari olahraga HKBP Bandung. Tusude undangan asa Roma mandohoti acarai. Poin 6 Parmingguan Sikola Minggu nang remaja. Parmingguan ni Sikola Minggu nang remaja hot mardalan di Minggu tanggal 14 nang 21 Desember. Jom 10 WIB di Inganan Nasomal. Pina botohon ma tusude natoras dakdanak Sikola Minggu asa dewan mayanakonna marminggu. Poin 7 rapot huria. Di hari Selasa 16 Desember 2025 pukul 16 WIB maringanan di gereja di Patupado rapot huria aka peserta ima sada Sudi Padita. 2. Parhalado parartaon dohot dewan-dewan. Tolu Parhalado situa dohot calon situa. 4. Tolu halak mewakili ganup seksi. 5. Tolu halak mewakili ganup kategorial. 6. 5 halak mewakili ganup wik. Poin 8 Padidion Nabadia. Di hari Minggu 14 Desember Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Pandidion Nabadia tu salak dadanak boru ni keluarga Hari Lubanggaul Valeri Boru Simangunsong sian daerah Pitu Pajajaran dohot salak dadanak bawa ni keluarga Ruben Nadabdab Desi Boru Habean sian daerah Onom Bansel. Parguron tu akan natoras di Patupa Jumat 12 Desember pukul 10 WIB di gereja. Tu akka ruas nanaing mambuan yanakonna tardidi di pesta Natal Paduahon di hari Jumat 26 Desember pukul 10 WIB. Boima mandapoton situa wiknabe formulir pendaftaran naung ditandatangani situa di Paulakma tu kantor lumabatna hari Kamis 10 Desember pukul 14 WIB. Parguruan tunas tu akan natoras di Patupa di hari Jumat 10 Desember pukul 10 WIB maringanan di gereja. Songonima tikting di bagasan mingguan tuatama nama masu-masu. Sonari tasaksi hodma video sian naposota.
Marende hita huhut papungu pelean sada A sada B. Paketikim sonari dapotun matuhani unang kodang sedalion ingot cempek ngalumi mungarade kasonangan di surgoi berjambar di sini. Berjambar di sini. berjambar di sini.
di dematana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat apen madihita. Hatani Tuhata jamita di minggu apen napa duahon jala laos di minggu keluarga sedarion tersurat do di buku Evangelium Matius bidutolu mamukasian ayat sada sahak tu ayat 12 songonon ma tersurat disi tapayut-ihut ma dungi di lauloniari hehe masih Johannes pandidi marjamita di halongonan Judea ni nama paubahamu marohamuna ainu ngasonggop harajaon banua gijangi ibanado napinabuani panurirang Jesaya uju nanidokna suara ni nama jojo di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahorno pamuma si dalanan nai ibuluni utodo ulus ni si Johannes huli kuling do pohosna akasi hapor doho si tuak ni loba do si panganonna dungi lahoma pangisini Jerusalem manopot ibana songoni doho sudi halak Judea rodi saluhut aga namaringanan di labung di Jordani jadi dipadirihon si Johannes mana sida di aik Jordani dung ditopot ibe dosa nasida alai di nani idana torok parise dohot saduse manopot padidioni ninna mamadok nasida hamu anak niuluk isedo na mangajari hamu pasidikon rimas narusogot parbuho kamu manatama pabuanang mu baro hamuna jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham doa manami ay hudok matu hamu terjadi honde mata do anak ni si Abraham sian akka batuon ay nunga pola apeta ketudaling niya kahau onpe sitabao ma nasa hau nasumar parbuihon nadenggan jala sidabuhonot tontu api ia au aek dohu didihon tuhamu madokon paubahon roha alayadul gumogo do naro sian pudiku gari mabuan si patuna hurang tamado peau didihonon dido tuhamu tondi perbadia dohot api di tangan nado purpuran payeson nama pardegianna papungon nado emena tu sopona alai tutungon nado anggo hurak kami tuapi naso ramito ido sahat. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Nuaing masuk mahita tu minggu apen na paduahon. Jalan nunga jojo tabege ima molo masuk kita tu minggu apen. Onma tiki pangaradeon manomu-nomu ima parningotan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus jala manomu-nomu di haroroni Tuhan Yesus na padua halihon ya menantikan yaitu perayaan kelahiran Yesus dan juga menantikan kedatangan Kristus yang kedua kali atong di nama nomu-nomu hita ketika kita menantikan ahado si paradeon laho manomu-nomu tuhapai ahado si paradeon apa yang kita persiapkan molo tapi kiri tutu neng rona matuhani ahado si paradeon hamoraot tado si paradeon hartakah yang kita harus persiapkan hamalo ondo manang hapistaran jabatan do nanaing si persiap ponoton tidak ya, bukan kekayaan, bukan kepintaran, bukan jabatan yang harus dipersiapkan. Nang pehita mamora, nang pehita pistar, alai molo jukat jala jahap do parulaota, dang adong argani i diadopan ni debata ya. Dang adong argani i diadopan ni debata. Alai nanaing dipangido tuhita ima hamubaon ni roha pertobatan itu yang diminta kepada kita. Molo taida nakaning edeta di awal ya, tengok do pera naking edeta nomor 30 sia, ateh naking edeta nomor 30 sia. Behama panjaloku ya, itu edeta nakaning kan. Behama panjaloku di ho tuhaki, behama panomuku di ho rajaki.
Sondangi marohaku na holom na bodo ay naing patupao kulas ni roham dia. Ya, mulai dok di bahasa Indonesia. Ala gudang bison ati sekolah minggu remaja na poso. Ku harus bagaimana menyambut Tuhanku, ya, dan mengeluh-elukan datangmu Rajaku. Terangilah jiwaku yang bodoh dan kelam, agar perbuatanku memujimu Tuhan. Imalapatan. Bohado ati, bohado pajaloku, bohado panomuku. Apa yang kulakukan untuk mempersiapkan kedatangan Tuhan? Idok topik ni minggu, sadarion ima pau bahamuma rohamuna, ainek songgok maharajaon ni debata ya. Jadi ainek songgok maharajaon ni debata. Jadi ahado na pinangido. Na dipangido na ima pau baroha bertobat odo jauh-jauh no aing tuhita. Tak kola tunasida di hatihan iturpukon ya. Tak kola tunasida, tak kola tolak saduse, dan holam tolak parise. Tapi kepada kita saat ini, pau bahamu marohamu nak bertobatlah ya. Bertobatlah. Jadi idona dipangido tuhita, bagaimana kita harus berubah, bagaimana kita harus bertobat. Mulai idok muba nunga joton ate tabigi ahado muba ahado bertobat ate. Alay nang taida ma ahado hurwa pertobatan. Ahado hurwa pertobatan. Banyak orang memahami bertobat secara salah dan dangkal ate. Adong na merasa bertobati holan perubahan aha pangalaho. Holan perubahan tingkah laku. Jala holan soibana mangulahon dosa, jala berubah berperilaku ima nabadia manang suci hati. Jadi misalnya nasalilingon oloibana marhata rorang berkata kotor hati. Nasalilingon oloibana ima mangulahon akka boydohonon noaing akka ulaon dosa namian di bagasan haholomo nati. Alai dungi musena gabe diulakon. Dia kembali lagi ke sifat yang seperti itu. Alai naing tabering ba molo nakaningan misalna molo idok ate pertobatan misalna parminupian imana alai dung berubah imana nakaningan ima memang nadidok pertobatan alai boy do musiaha mulak ate boy do musia mulak tersongon nama lang jabe, itu kan, molo talang jabe, oleh siaga kita harus tadok, ada yang jauh bion inna kan, alai mersugut na yaha, mulak musi, jadi nak kolan sebatas, nak kaningan imana bergabus tu sonari, bersugut dangbe, ati, tak kolan sebatas iya ti, molo idok bertobat, alana boy do musi ibana aha, kembali lagi ke hal seperti itu, jala boy do memang iripu ibana nong bertobat molo aha molo hari minggu nai ibana roh tu gareza ati. Nah bertobat maju ibaba mar minggu maju ibana. Alai holan hari minggu ibana bertobat. Alai dung mulai siang Senin sahat tu Sabtu aha kembali lagi ke habitat yang lama, ke perilaku yang lama. Omana didok aha tomat ati. Tobat hari Minggu aha muse. Kumat hari Senin sampai Sabtu. Kap tomat dotong kan. Tobat hari Minggu kumak mamuse. Ati. Kembali mamuse di hari Senin Sabtu hari Sabtu. Jala adong dong muse nama ngertihon iya pertobatan ni holan sekedar maaf. Ati. Tuh maaf nggak salah out ninda ati. Tuh nggak bertobat be mana nggak minta maaf be ninda. Tapi adong do zolma mangulahon hasalan memang dia minta maaf. Tapi besok terulang lagi. Isarana di tengah-tengah di keluarga, boy do amat tai salah tu inapai ipukuli ete. Ya. Terjadi apa? KDRT. Alai mersugut na ya hamsena. Diulangi lagi. Jadi bertobat itu bukan hanya kata maaf. Ya asa tabere, bukan hanya permintaan maaf. Tema ngamu bagaimana? Ngaminta maaf beninna. Alai ya hanya pada saat itu dia
dia minta maaf. Adong dong mesti na mengertihon bertobati dohot hata menyesal. Temada nga menyesal hieda mangulahon ini na ate. Idok mau mesti nak kaningaha minta maaf mau dah menyesal maau nina. Ala nu ngahabotuan ya. Ala nu ngahabotuan ibana salah saya menyesal na ate. Alai naing tabering mah cukupkah hanya dalam batas menyesal? Ikon adong duaha tindakan lanjut. Alana dong domandokon ya molo idokon surgo yang non akan penuh orang-orang yang benar-benar bertobat, tetapi neraka akan dipenuhi dengan orang-orang yang menyesalin. Alana hanya sampai batas menyesal dotong ibana dang benar-benar raha bertobat. Alani naing taida ma aha dohuroa ima bertobat. Molo di hata junani dok bertobat ima metanoia ate. Jadi lapatanna asa tabereng ima berbalik arah, balik kanan, berputar ate, berputar ibana. 180 derajat. Tang tul rasono puluh ate. Molo tul rasono puluh hadi mula dong setu tu awal kembali lagi. Idu nakani iko 120 derajat dotong hati. Nah jolo ibana tu barat sonari tu timur hati. Jadi bertobat adalah perubahan total sehingga yang lama ditinggalkan ya. Sehingga yang lama ditinggalkan. Songone dedi lain dulu, lain sekarang. Kini ku hidup di dalam Tuhan. Udah bertobat. Dangau na jolo ibe nina. Aku bukan yang dulu lagi nina lagu popi ate. Dangau be nina ate. Aku bukan yang dulu lagi tapi aku yang sekarang. Yang sudah hidup baru, yang sudah berubah. Bukan lagi yang dikuasai dosa dan kejahatan, tapi hidupku sudah kembali kepada Tuhan. Jadi neng tabering pertobatan adalah perubahan ya. Bukan hanya boy dohono nak kaningan holan di tingkah laku alai dohot do sian roha. Imana idokon di Roma 12 ayat 2b, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik yang berkenan kepada Allah yang sempurna. Jadi odonak kaning neng tabering ate. Jadi terjadi perubahan pertobatan, meninggalkan ya hidup yang lama menjadi hidup yang baru. Jadi isarana noaeng hidupku bukannya aku lagi tapi Yesusku dalamku. Manang di buku ede opak ras 27 aha. Tung namu baro haku dibain tu haki dung Yesus maringan diau. Bertobat bersangkut paut dengan pergantian penguasa hidup kita. Yang sebelumnya hati kita dikuasai oleh iblis dan dosa. Dengan bertobat dikuasai oleh Tuhan Yesus. Dikuasai oleh Roh Kudus. Itu nak kaningan. Tung namu baro haku dibain tu haki dung Yesus maringan diau. Manak kaningan ima pertobatan. Alani mulai dok pertobatan on salah satu proses lahir baru ya. Jadi najolo dikuasai iblis, dikuasai dosa, kemudian menyesal dan naking holan menyesal ngasai be holan maaf ngasai be. Tapi menyesal kemudian napa? Dia menerima Yesus, kemudian memberi dirinya kembali, dikuasai oleh Roh Kudus dan dia tetap berjalan di jalan Tuhan ya. Odo ima nadidok bertobat ate. Hudian itu hafta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus tabereng manak kaningan ima siam turpuk jami tahun. Di paingot si Johannes Padidi do sudedo hitamat manada si Johannes Padidi ate. Jadi ibana ma na membaptis Yesus alai laus parmatena ima sebagai hadiah ate. Ima tu burun ni si Herodes ya dan dia dipenggal kepalanya ya sebagai hadiah ulang tahun ate. Alai tabereng ma marhite turpukon si Johannes ma disonak kaningan di patorang jala dia rahon si Johannes do ima marhite turpukon asa paubaroha ya asa paubaroha jala idok nak kaningan di ayat tolu idok desi bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Sesungguhnya dia yang dimaksud
Nabi Yesaya ketika ia berkata, ada suara orang yang berseru-seru di padang gurun. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan baginya. Ya, persiapkanlah. Jadi isarana noaing moloro penguasa manangna boidohonon orang pertama dalam negeri ini neng ro berkunjung kan harus dipersiapkan. Ikut dipaturi do dalan ati. Asa unang adong akka na berlubang-lubang. Asa unang adong akka imanakaning genangan-genangan air, tapi bagaimana supaya jalannya rata, asa mulus pardalanani. Selain itu nanaing tidok marhite turpukon, nanti persiapkanlah jalan untuk Tuhan ya. Aha dohuruasi persiap ponoton, aha dohuruasi paradion, molo di bahasa mata nakaning jelas do disi di doko nate. Pature hamuma dalan dituhani, pahorno pamuma dalan si dalanan. Pahorno pamuma dalan si dalanan. Lapatanna untuk menantikan dan mempersiapkan hati kita dalam kedatangan Tuhan. Ba ikut tabolokom matong akka butul-butul ati. Namar nakok tuat na adong di rohata. Isarana aha hosom teal ela late doh na asi. Ya, ini harus ya kita bereskan namang inang. Do sude na poso. Mula dong dope akan na pangalaho na songoni dang bertobat dope hita. Dang berubah dope hita. Tapi kita masih hidup yang lama. HP hita naik mempersiapkan. Ido naking bohama pancaloku di hoo tuhaki. Kalau masih tetap di dalam kegelapan, di dalam hosom tel elak lati dohot akka hajahaton, berarti maul situ tu mahita mardalan jalanian debata di rohata. Molodang tapaledes rohata bahendalan di Jehovah. Oleh karena itu, bagaimana kita mempersiapkan hati pikiran kita untuk menantikan kedatangan Tuhan. Imana kaning? Jalan mesti dipaingot si Johannes Pandidi do. Asa unang dipangasahon na sida apa? Identitas mereka sebagai anak Abraham. Ini, jangan. Anak si Abraham do kami. Ya, mereka percaya bahwa mereka akan mendapatkan apa? Keselamatan. Si Abraham dohan. Alani di sondang adong lapatan ni warisan manang anak ni ise hita molo somu barohata jala porsia hita di Tuhan Yesus ya. Dang lapatan na. Kita mengatakan kita Kristen. Tapi jangan Kristen KTP ya. Kristen tanpa pertobatan. Idot tongate. Kristen tanpa pertobatan. Ikon hidup. Ikon adong dohamu baon di hita ati. Jadi unang dipangasahon na sida, halak sadusi halak parise, imanak kaning identitas na sida, songon anak ni si Abraham. Alay di do di sonak kaning, ikomuba do na sida. Alani di patudo si Johannes Padido, halak naso olomu barohana, songon sadahau naso marparbue. Jadi molo sadahau, tanaman tidak berbuah lagi, pasti doaha. Ditebang, pasti do ditaba, pasti do diganti nai baru asa adong muse na mga lehon parbuena suang songoni do joloma ya molodang muba rohani joloma tabaon do ibana sian hau hangoluan laos dibolokon ma tuapi dia akan dibuang ya gabe soba mau daptong hati. Jadi songon ede tau baru do yate nomor 20 21 diurut hodo hosaki paida au manang adong parbueni na niulam diau HP jojo tarhirim do parbueni dang olo ro ranau tarimas di mata marnida pambahenaki ranau didok tinaba mahawon naso di hakku dang olo marparbue tuahabe hasea ibayangkan. Bayangkan, harus kita pera sebagai manusia, molo tangan apeon taharap do parbui narang berparbui dabahum mai, ati dabahum mai gatti mai kan seperti itu. Tuh haptaipe songoni do ati nakaning. Jadi unang tapangasahon ido nakaning songon nasida kami adalah anak Abraham alai bohado hita nakaningan marhamu baun. Baru naparpu di siam turpukon, jangan menunggu ima nantilah ya odo jut asamu ba jut do jolom marpetizo ya marpetizo ati anom mai ariaha peiba muba ariaha peiba bertobat ati manati tadi tonga-tonga di ngolutta edo na ya mungkin ya udokoni di jamitakku pohado sada
guru-guru ni setan mate. Dia memanggil murid-muridnya, ada 3 orang. Ido kibana ma tu murid-murid nai. Ado si bahenot tate. Tuak kajolmaun. Asa boina sida gabe totong setia tuhita. Mangihutok kita unang ubah nasida. Unang bertobat nasida nina. Jadi adong mamadokon sian sada murid naon ido kibana ma. Bohama asa tabisikon tapasahat tu nasida. Tuhan itu tidak ada. Imatadokon nina. Roma guru naon madokon sayang sekali. Nungahu patu pahami noni mulai seorang jolma itu portibion. Tetapi tidak banyak yang tertarik dengan itu. Jauh di lubuk hati terdalam mereka tahu bahwa ada yang maha kuasa di dunia ini. Anggo di lubuk hati terdalam tetap mengakui ada Tuhan hati. Baru Roma murid nanapa dua hondoki bana mak. Atong buti mai tadok mak bahwa dosa itu tidak ada. Jadi molodang adong dosa dang mabiar benasida diulahon manonaka akan jahat ninna mai doki bana. Ale Roma guru na mandokon adaw. Inna ngahai coba hami noni ninna kan. Alana bohape kurang pas do ninna kan. Karena bagaimanapun sudah banyak yang tahu tentang yaitu surga dan neraka ate. Jadi mau lomar dosa doi bana penuh dosa tidak ada pertobatan dia akan ke neraka ninna. Jadi boton nasida do bahwa ada dosa dan hukumannya apa. Atong Roma na patulun ni dokibana ma. Atong butimay bohama molotaro tu nasida. Jangan terburu-buru. Ya. Jangan terburu-buru. Inna ate. Jadi asa boha, asa santai nasida doh ngolunaon doaeng. Jadi dengan istilah toema anomai, haduaan mai. Nantilah tersong kita. Eta doh mamu eda inna, punguanina inna. Toema repot do piau bah. Anom ma ate nina. Toe hamu mada gabe situatan non ai arong beninna, ido kan. Matado. Toema ay repot do piau, gu do pesi uruson, mar pesi do pion on nita kan, anom mai ninna, ido kan. Akhirnya apa? Ini kita terlena. HP deta nakima dokonaha, paket ikim, sonari dapat Tuhani unang godang sidalian ingot jepek ngolume. Ini yang harus kita pegang. Hidup itu singkat dan hidup itu adalah kesempatan. Ay molonga mate hita dang adong be kesempatan. Eta butuh romurta. Kita tidak tahu ya usia kita berapa. Tahu tuh nih nanti, betul manon. Umur nasaw nau pelayanan mau, umur nasaw masuk punguanama mau, punguanina ma, anon au pertangiang ma. Kan itu nuang gas nama sude. Kalau kita tahu umur kita tidak tahu. Yang tahu tuh mana ngahana masa. Jadi unang marpaete jo ate. Alaya apa? Saat ini hari ini ya mari. Tersong kamu nak kaning ete. Ulan ni dokter iba lomba menyanyi ninda. Hidup kan, to emak. Tapi ting berade di undangan ikan hidup waing. Bagaimanapun soal penampilan itu soal belakang. Tapi ketika gereja mengatakan ayo inna sudewek dohot, nah sugot opat, sonari opat ya. Soal bagaimana penilaian juri lo mau nama disi. Nanti itu kan. Lo mau nama disi. Tapi ting kita bersuka cita memuji Tuhan. Alai mau lo huber nak kaningan mantap dosude hati. Baik udah jago karena itu adalah apa? Kemuliaan untuk Tuhan. Alana kan marede mahamu. Itu kan kita ajak orang untuk bernyanyi. Songoni mana kita hati. Di tengah-tengah nih ngulut tadi. Bagaimana kita siap langsung hari ini saat ini Tuhan panggil. Unang madok paet tejo. Bere kamu nabar pudi siap terpukon. Adong do uhuman hati. Ada hukuman yang akan diberikan, yaitu di ayat 12. Di tangan nado purpuran payeson nama pardegian, papungon nado emena tu sopona ala itu tungon nado anggohurak kami itu api naso marnamito. Ya, alat penampis sudah di tangannya, ia akan membersihkan tempat pengirikannya dan mengumpulkan gandum ke dalam lumbung, tetapi demu jerami itu akan dibakarnya dalam api yang tidak terpadamkan. Dibagi manon. Dibagi maidok konakaning molo gandum tulumbung maninna akkana porsiaimon akkana marhumahamu baunimon ya manakaning alayang ko jerami do debu jerami yakkahurakam bakaron nado ini jadi nanang dohonoku selagi Tuhan kasih kesempatan hari ini saat ini dengarkan panggilan Tuhan pauba roham
tapau barohata ade. Itu yang diminta kepada kita. Bagaimana kita berubah, bagaimana kita bertobat, meninggalkan yaitu kebiasaan lama, karena kita tahu hukumannya adalah apa? Neraka ade. Jala mulo tabereng namasa nuaingon, ya, mengerikan sekali ya, karena masa dihutapkan di Kumajolo dari Tapanuli Utara, Tapanuli Selatan, Tapsel, bagian Sumatera, tabereng masa tu Padang ade, bencana alam. Mungkin ini adalah peringatan bagi kita semua. Singok-singok doraun siap Tuhan ta asa aha tabereng ma tarenukum ma ngaboha pangalahon nami tutu. Ati donang madabu dohami tu dosa, menyakiti hati orang lain, menyakiti sesama, dan juga merusak ciptaan Tuhan, ya. Odonak kaning asa digora mahita tutu marhite turpukon bau bahon roha atong bau bahamu marohamuna ai naing songgop maharajaon banua gijang. Tatang yakot tutuhani asa mampu kita berubah, ya, asa mampu kita idonak kaningan marhamu baon songon na pinangido ni topik ni minggu nate pau bahamu marohamuna ay nunga songgop harajaon banua gijang. Jangan paetejo nanti kita tidak tahu umur kita berapa diberikan oleh Tuhan, tapi ketika kesempatan ada mari kita pakai dengan sebaik-baiknya. Amin martang yang mahita. Muliate di hoale Tuhan dihatam nang paingotok kami. Asa pau bahon roha ay neng songgok matutu harajaon banua gijang. Atong ale Tuhan ukap rohanami doktor di porbadia. Asa ale Tuhan hutadiko kami aka pangalaho. Perbuatan-perbuatan yang gelap, perbuatan-perbuatan di dalam dosa. Sehingga ketika hidup kami dikuduskan, disucikan oleh Tuhan. Tuhan berkenan lahir, Tuhan berkenan hadir dalam hidup kami. Sehingga kami boleh bernyanyi, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Memahami ale Tuhan ruas nyuriam na pungudi ingananon di bagas joromon. Songoni ale Tuhan moladong tutu nama dohoti marhite live streaming. Pasu-pasu masaluhut na marhite hahi pason doh gajang ni umur. Pada wakaparmaran parsahiton. Moloy loko di hami partikian, di paingot hami marhite hatam. Asa hupake hami untuk berubah, bertobat, mubama. Asa unang miyak kami di dosa, unang miyak kami di lomo-lomo ni hagio ni daging nami, alay di lomo ni roham mahami. Atong pasu-pasu masalu na ruas nyuriam mulai sianda dana saat tunang lanjut usia. Homale Tuhan nama narihon narikot tingolu si ganupari. Homale Tuhan nama nabayak kalas nyeroha. Pasu-pasu yang nakon ni huriam na marsikola leon bisuk hamalon. Lehon kesuksesan alay paingot na sida. Asa totong pasangapoko di ngoluna. Akka na mauli karejo lehon parkarejoan. Asa las rohani na torasna. Songoni alay Tuhan akka nang cukup umur berumah tangga. Ukap rohana marumah tangga. Jala ihut tu silehonom makasirokap ni tondi. Na marhabiaram tuho, na porsia tuho, jala na sepadan. Songoniak ka na makasiholi hagabeon, lehon mali Tuhan ditiki halehetana. Hubag kami akaruas yuriam na dibagasan parsahiton. Ho mali Tuhan na mga leon hamalumon. Songoniak ka na marukil urupi, ka na berduka cita. Ho mana mga leon apul-apul nasyakoy. Hubag kami na akaruas yuriam mali Tuhan. Na marulang tahun, baik ulang tahun kelahiran, manang pernikahan. Di Arisadarion manang alit Tuhan, di bagasan saminggon. Homali Tuhan na manabay umur nagajang hahipason doklas niroha. Ajari banang menghitung hari-hari yang Tuhan berikan dalam hati yang bijaksana. Asa bersyukuri banang madok moleate di umur nagajang nang pinasahatmu. Jala totong mamaki partikiani di bagasan lomo niroham. Jala huwag kami ali Tuhan dia kadungan namin tutu ali Tuhan na hona bencana alam. Homali Tuhan nama mangalehon gogo di nasida. Pati roharut pikiran nasida unang luas lilu ali Tuhan. Ali totong manasida majogo armu ali Tuhan. Homana mangapuli ak karohani namatian ali Tuhan. Molo ali Tuhan kehilangan keluarga. Homali Tuhan napatuduhon asiro hamali Tuhan. Jala homana mangukap ak karohani ali Tuhan. Akayanak komo. Asa mangaleo nakapangurupion ola ni natarbayan na tutuali Tuhan lau mangurupi ang kadungan nami na hona bencana alam ali Tuhan saat di homa daging ng tordina kami sa isa dosa nami sa talupay manjalo asnyi roham jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Marende hita laus tapasahak mapilian.
tigora sairado di haholongani tu Jehovah, Bau baroham tu debata, Bau baroham tu Jehovah, Bau baroham tu debata. Marhabosan ho tu Jehovah, marhabosan ho tu debata, marhabosan ho tu Jehovah, marhabosan ho tu debata. Sairado timaha tigora, sairado timahangani, sairado timaha tigora, sairado tihaholongani. Jehovah, Bau baroham tu debata, Bau baroham tu Jehovah, Bau baroham tu debata. Marhabosan ho tu Jehovah, marhabosan ho tu debata, marhabosan ho tu Jehovah, marhabosan ho tu debata. Sairado timaha tigora, sairado tihaholongani, sairado timaha tigora, sairado tihaholongani.
Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata. Tatangyakkon mga piliata, ali di mata amanami na di banua gijang, hodo haruruan di saluhut sileo-lehon na dinggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyanan ilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaw parhasia kami pilihanon, patibulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion, buhay marohan nami marhite-hite todim, asal putada hami gudang ni sileo-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mo leate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaon, say saot malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sisa madusa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu siam Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de matamaho. Di sondakon Tuhan de matama bohina tuho, jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan de matama bohina tuho, jala di pasarhon madamena tu todim. Amen. Amen.